Chicos, yo soy Marta y hoy os traigo otro Speed Sim y hoy voy a crear a mi amiga Laura, ¿vale? Y voy a poner de apellido amiga. Ahí, bueno. Y esta es ella, le voy a poner los rasgos. Ella es motricidad y alegre. Bueno, y voy a empezar ya con el cambio. Adiós. Bueno, mirad, esta es mi amiga Laura, ¿vale? Ella tiene pequitas, no sé si se le va a notar mucho, pero tiene puestas pequitas porque ya las tiene. Bueno, esta es ella. Y bueno, si os gusta, dale a like, compartir con vuestros amigos, suscribiros y comentar. Bueno, hasta luego, chao.